Production. Disiplinado o apu daya adang kuman baybay na tansay may batawin mi inkinatal na man
Parbaw no agriin apa nagugot iti kamote mangisaan sa agiwayway itinuangan nagagit mi ang kelberti nataripato iti dingwe pagulida na nasken ang tuladan awan ganyan at bandog inaldawlat na asong malog uray maka sinit pa iti podon nakaragkad lang ta uray at dasang gubanit na agpastor nuang iti panakainanana basta niyang kelberti sala sumangpet no ti maleme tati kayat na rumang ay panagbiyagen dunal pas tirara epe apa nagbiro panggedanen alat tiro tadandanen panag-aapiten ngem apay tanalitan kaabagam nalpay hindi na amuam ti presyo iti pagay di ang kelberting di pa'y umisim na panpagket di nagiinumin ngem kunana sumulit ang next grabe sumarunuang panagtatalo raem ket say kaket imato doble pa'y ti presyo ti abono awan pa'y ket na nomregasyon de gasolina iti padano di ang kelberting nang isalda taltalon dinansa ang masakal na di makerin iti pamilya na ti baro nang agpaspasaket ng asawan nagragsak ti pagkasar na balse dito'y balse dita ngem nalagunan tay may sanga hektarya basta niya kelberti sala sumangpet no ti maleme anya narigat di malarumang ayen ada na pukong niya kelberti isupay yan nagpapagatas alat tiro madlawalo makayen ada may sa amalen nakita niyang kelberti nakatugaw agkakape nakamuleng-leng awanen iti matalon ita amin ang nalagon awan pa'y ketken kwan namang karipaton Parbaw no agriin na panagugot iti kamote hindi sumangpet si malibog at